I korse fe ga fa. I ga na kora fa mu kuma, i ga diga mutana o sella ni ka fe Qur'ana to. Ke ɲa fa sigi, tanka be ke do tamiso ka bi ga daga, tanka be do yaxaru ka bi sefen kono. Kamane ma tanka be do yaxaru sefe, yaxaru ka bi sefe. Tanka be do tamiso. له 99 إيه؟ نعجة. يعني ما فهموا النعجة. يعني الرمز هنا فاتهم. ما فهموا. Diga mena do man. I daga xisa ko. Waxatini ɲogone, xa ga tele xisa ke be wutu pour na digame ke famu ke. Xisa bure. ليس من ثقافة الإسلام. Anta kafin Islam ko culture no ko ite lawtu Tawreta ma l'Injil. Ina ta ke digame ke ro ke ambana. Na ko si ay ke fasarti Tawreta. Na ay fasarti Tawreta. Man na ay fasarti l'Injil. Fofo nto. Fofo nto bure. An kor ay famu ma da Tawreta digame ɲa joga ka man na famu. Man na l'Injil digame ko joga ka man na famu. Fofo nto bure. Se su ga tafsir den kundu ɲa fofo nto bure. Ken ɲa Afrique wacca to tafsir na ngo to na ken xisa wara ba. Mais ke to na wara o man ni. Il faut ni le ka to to kuy ma. Parce que digame ke gundo no to kuy ma ro. Ma to ba ni xayin qaida ke fam no soni kam ko no. لو كنا عربا لقلناها عربيا ولصار قواعد تفسيرية. عرب قرن يقرأ يوغا كوكو يعني قاعدة نيا غانيانا قواعد علم التفسير. Soronga tafsir na barnti. Yo, ken kuma, ken muskila nga Africain siri. A ga fofo ko mo ti xanne, tuwa ko fotke, a ken ba. Mangana ko ti xanne tana. Se langana ko arabe nga, ana tonto. Angana ko français, ana tonto. Xangana ko soninke, a ken da hari gara ke me da, Allah ntayi ha. Da, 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 soninka, xanne ɲani nga ko nganda, nga diga mu ko beni ko nganda, Allah ntayi. Fanni tanga. Fanni safa. Ko dayri ni anga junga kiɲene anga tina nga yille ne xallantay. Maxa na xay de, maxa na xay na ta soni kam ma ke gan. Noqu wo noqu Qur'ane la gana digame ko soronga yille di, i ga da digame ke gana timmandi na faramprondi na gamundi. Ti sella dun digamu ɲa na tunanto fo, an na tunanti fo an toxo fo noxo ŋi gama fa. Ke ɲa faga sigi Salih xibare ke nga ko xadanga. I ga daga Salih ɲogome mbagandi gide Allah ma ko. Faren ma. I ti Salih ɲogome ngunde ɲan mbogu, a do remme wala a do remme ɲan mbogu. Allah ma kusu ko. Faren ma kusu ko nke ma xa fo an toxi ma xa digame ke gama fa ga daga timan tukuma. Ma haro ma ta jukuma. O ma ta jukuma. Kebe go toxo digame ke noxo i ga matu. Ana ayu kuno ko ɲa, xotu kuno ko ɲa ga dangini. Ke ɲa na Allah ga ti ɲogome ke da naqatullah. Digame ke sungire. Matu ma hakilu digame. Hakilu ne. Ay li be ga na ko naqatullah. Allah ni ko. E langana mungulo ke digame, ngam ke digame haqiqan fumbe de. Daga ti mani mo be ga lingana. Digame ke suniyata. أنتم عصيتم رسول الله. Fare su gana lingi serenda duna i gana xaya Allah kuta. Nke Allah gana fare xaya man kuta. Har daba ngana to ni to kaf me serente kinyane. Har daba ngana to ndi nke Allah to kaf me serente kinyane. Fara mar fare gana xaya ni gatanda Rasulullah. Xada suratu Shams xara. الشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها. حتى رجعنا. ها؟ فقال لهم ناقة الله، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. Digaame ɲeme, lakin ya akhi, sere be toro ŋa nta Alla ga na ɲi digaame na ga nta Alla xanne muku, anta fo gabe faamu. Anta fo gabe faamu. Il faut na Alla xanne muku. Ita naqata ke be ga no ŋani. Fiilu ke ɲa mahzufu ya ba ma mahzufu. Kan fiilu. مفعول لفعل محذوف، يعني تقديره لا، ولا تمسوا ناقة الله. قال لهم رسول الله ناقة الله، أي اتركوا ناقة الله وسقياها، أي اتركوها واتركوا سقياها. Nke muradi nta do, ke muradi nga do ko amma wara mpagdi mbaga kamma. Nda fam, nda fam. Kandi muradin pa. Famu. Yeli be ga ma yere famu ku ŋa na ta attention. O ga na harti, o xawte o ga ti har ɲi ɲeɲa. O ga ti yere danga Baytullah ta. Baytullah, debe noxo. O ga no kusu kuto kusi yere danga. Baytullah, Allah ka. Sere ra kimene ken xan. Ha? Kendo ka kutu kumbana xadi. Kendo ka kutu kumbana. Kitabullah. Ado kitab kutun taxa bana. Rasulullah. Ado faru kutun taxa bana. Naqatullah. Ado ɲogon kutun taxa bana. I kuma yere ya famu, i kunda simma, ɲogome ɲanta ko ɲogomon kutu. I ga ti danga, لا تمسوها، لا تمسوها بسوء. I ma famu fumbe de. I da simma, parce que i da muke ŋa Allah sere ɲogome ncopina na kari, xana i na almanu langa na tuba. Mais ke do ɲogon kutun taxa bana, bawo ke ga ɲa naqatullah. Nke da ŋa digame ke sunu yere. An ga na kira sarhana, digame ke su fa yira ser gebe mu kiya fa. Fo be ga sembe, xar xamme ga sembe, Allah ya toxondo, Allah toxo ga ba, kafime bana. Digame ɲeme la to ke, la to ke. La to ke ŋa de. Maxa fay nanti ɲogome ɲani, ɲogome ɲani. Maxa fay nanti kaɲani xo tagayu ɲaga yere misire ke, kaɲani tagayu ŋay. Maxa fay nanti kitabe ɲani daru ŋay. Kitabe ɲani daru ŋay. Xa fo be do Allah toxo ga kafime bana ni. Kendo fo kutu taxa ba. Wala ndiga mi ke fa. Tayyib. Idan no gana ke qisa be gari no gana xara. O na muru sefen na minne ke qisa na. Na to xa maxa ba. Ha? Na to xa maxa xana baga deba. La ma to ma. Tayyib, wona qisan xa. Wona wurundi, xana mu. Wona risiga kam. Kamanin da le alam tara, o gira alam tara fanaya. Alam tara gari no kusu dalile. Alam tara dalile. Alam tara gari no kusu dalilun li qawlin sabiqin. Digame an dangi. Alam tara nari. Pour na ɲanganda dalile ken digame la. Man maxa dim pam. Naam. An ga na alam tara kayfa wutu, no ɲa tinta no xay. ألم تر كيف فعل ربك دليل لما سبق. ولهذا i ga da suratu Humaza ya wara kane. Parce que suratul Humaza, hadamarenmu haju na mande. جمع المال، ma ke a fe ba, وتعداده وحفظه في الوعاء. Haju ani maxa laqfa, ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. Makkanko ɲi ke ŋal hala ya no kun xalle xalle. Ke bana kuti kuma. Kutte ke sugare. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Makkanko non ti ashabul fil ni ngari matiya, ke matiya ba أنا رب الإبل أحميها ورب البيت يحميها. Ama ke ɲa. Ari dalile nga ke ɲa da. Nan ta xara ga ni bana be su ga na yi xalle ɲa konte na ta ko de xama simma la ranti i dinan pasa. Ara i dinan pasa. ألم تر ri دليلا على قدرة الله تبارك وتعالى. A fami ba? Alam tara su ga Qur'an. Ken kota woda alam tara fana ngol. Amma wori bayna al malaikati jamanga. Al mala'u toxo sire fe. Wali hada to ko ngini do muslimo. Haranda ko ngini do malaikanu nga wasfu ɲana batta. Al mala'ul a'la. Lakin anta ko ngo mutlaqan. Na ko kundungata. La. لأن فيه التمالؤ. والتمالؤ. Son ko nga dum fumeda complot. Son gan xanne fe français xanne ɲan xaro xanne no. Gana تمالأ فلان وفلان awreni i daga foye tu falle i dagare. Ke ɲa mana na tamalu'u. الملأ، أصحاب الأنبياء لا يسمون ملأ الأنبياء. Amma nuga abada, Annabi ɲimmen soro be ga da batten ŋa, Qur'ane ma sunna ga tinda mala. Walakin anna mu ko abadan, tunka ɲugo buruku. Ya jamma be ga di batti ga tina ngal mala. Man ma fa. A ga na kongi do malaika nu waxati ni be ya ɲan a'la. Yusaf, wana wasfu ne. Ila al mala'i al a'la. Parce que i xanta bakka me xanu ŋure. Walakin tamalu'ahum hum tamalu'un ala al-khayr wa ala ta'ati Allah subhanahu wa ta'ala. Min bani Israil. Gelli bani Israil ga n ko ŋa min ba'di Musa, Musa falle. Musa daga. A da bani Israil ga n konto gunnen noxo. I wo tiri taran. Ila same. إذ قالوا لنبي لهم. Biren be ga ti, i ta annabi ɲimme yogo da ŋa, i noxo ŋa. Wo tampi ke ta. Sere su koro gesu. ابعث لنا ملكا. Tunka ɲigo xay o da, bi mana tunka ɲigo kinoy. نقاتل, o na gaja في سبيل الله. هذا كذب صراخ. كذب صراخ. تريدون أن تقاتلوا في سبيل الله وتذهبون إلى نبي من أنبياء الله، ولكن لا تريدون القتال معهم في سبيل الله، تريدون القتال في سبيل الله مع من؟ ملك. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها. An ga do garen po banga denere. An ga mula nan gaja Allah killan do ko gaja nga do. An daga kata ne bi ɲime tana tunka ɲigo ɲa kina, an ga mula do ke ɲa nan gaja do. A do an ke garen banga te ɲa. An ke garen banga te ɲa. I bale fi gaja nga fi sabilillah, i tampiya. I tampiya. Ken ga to, ken ga famille diga mun kuno hongo. Xa bani Israila ga ko yampa soninko ŋa. Ba soninko ba ta xa ga tampi moxo ke be sa san. Xa wa hara haqqille manu gana to, xa na to xoron ke fi ke to golu ɲa ke ta. Bani Israila ko ngo tampi o mo ila katiya ne bi ni mai ti se kino ke to ta wo tampi. Wala la. Ina. نقاتل, i ri garen ko iti في سبيل الله. قال هل عسيتم, xara i da ba. Yala, xara i da ba. Bimana, a wi sorontu. Xara wa xa da ŋa ba. إن كتب عليكم القتال, i ga na gajaŋen parla xunce fa xa kamma, ألا تقاتلوا, xa maxa gaja. Xa ya fa gari nanti wona na sere kini xa da nan gaja do. Yalla, xara ken xa da xariba, o ga na sere kini xa. Gajaŋen parla xun na sere xa kamma, a na bar gajaŋ. قالوا, i ti, وما لنا. Manno da ألا نقاتل في سبيل الله. O ga nta gajaŋa Alla kille. Alla toxon piti ga koŋi harsa. Mais a koŋi gare ɲa kam. Parce que diga men ga ɲa ya. Mannen ni o ga nta gajaŋa Alla kille ŋa Alla dinan bono. O ni famuno. Magebe. Suriya le munu ŋa dinke da ŋa lenki dinan bono Suriya e woytalle dinan cigiti. D'accord. Lakin kudu man ko i ti manne no ga nta gajaŋa. وقد أخرجنا من ديارنا. I do bagando kaniŋa. Gajaŋa ni men ko ŋi man ko. وأبنائنا. I do bagandi bakore mun xa, وأخرجنا من أبنائنا. I do bagando re mun xa no. Gajaŋa ni men ke, ni ɲa gajaŋa ni. Sax yo wala. Ke fi sabilillah, ke yonki nga fitine. Bon, kembe ke daga bogu moxo sumuru may muru. فلما كتب عليهم القتال, i ga ra gajaŋen cafi kamma bire be, تولوا إلا قليلا منهم. I falla koy, ganta bana bana. والله عليم بالظالمين. Alla i toɲoŋu. هؤلاء ظلمة. هؤلاء لا يجاهدون في سبيل الله. ولهذا كتابه براءة القرآن والسنة من الاسترقاق والاستعباد. Nda faslu mu man ciginde a toxo ɲani al jihadu min salahihi ila fasadihi. Lenki, ama sare lenki, sere nga jihadu ɲana duda hujja na yonkini mbagandi. Ken ma sare lenki, ken care silama gulli yen kaneya. Gel ke waxati, soro nga jihadu ɲana hujja pour yonkini mbagandenda. Ha haju tanani ba. Al ard wal mal. Muslime ɲana tunu kunga, anga tele faren joxuti xanne be. Nga tele faren joxuti xanne be. An ɲimme ana ken tunu sere nga nan xirxa. Tan na le xandaga muslimen paren joxu. Anga tele. Awalan haju fana su songa murnu fina. A kimbi gan xilli katta ke nga muradi ɲimme na mande. Ga fofo ko nga danga ken na maxa masa. Ken na maxa masa. وقال لهم نبيهم، ya nabi ɲimme ke ti da, إن الله بعث لكم طالوت ملكا. Aywa. Alla da Taluta kini xay tunka ɲigo. A da sere su wanda tangari kan. قالوا i ti أنى, mennu ma goni يكون له الملك. Tunka ɲiga on katta ɲana Taluta lan kammo علينا o kamma. ونحن أحق بالملك منه. O ya do tore nan patanta nan kota kin. Sagada Taluta, i ga da Taluta kebe, a ga da Taluta kebe koyiya. I kunga dukku nan tana tunka ɲo ŋutu baka folla kebe, ama xa wutu baka ken folla. A daga wutu folla ke tana. A daga wutu folla ke tana. Ama bogu folla xasire. I kun maxa. ولم يؤت سعة من المال. Alla ma yurweye xa kina ina buren gan xoto. I qaida ni ɲa fay ko kun. إما القبيلة وإما القوة المالية. Moga mulla mbogu qabila ke bambugu no wala kinga tana ni na bure ga maxa kan toma. Ama bogu ken qabila yi na bure kan toma na bure be kan toma. قال annabi ɲimme ke ti danga. إن الله اصطفاه عليكم. Alla yande bogu xana xana kina xay. الاصطفاء هو اختيار بين أخيار. Wo su siru ɲani. Xangana sere wutunanto wacca sere bane bagando ngora kane na sere basiri bane bakka sere siru kusu xawre fitu kutu mani. A diga mi ke wure na mata xamanya. Mata xaranta tore gana. Xalla yande ke xa sugandi bakka xa suno. Istifa'u ne kenya. Kenya na Alla ga ko annabi ɲimmu. Annabi. Alla ga sugandi. Ama sugandi bakka sere burumbane na xade. Kame wujune annabi ɲimme ara annabi sugandi bakki no. Istifa'u ɲan. ولهذا a toxo ngani Mustafa. An ga na fo senne bane bogu wujune fo senne no, an ga ti ke an canon ti suyi. Hein? نعم. إن الله اصطفاه. Alla yande sugandi xana xana. Mana yande bogu xana xana ɲanga xada ma tore. Tunkani. وزاده. A da fungo xay بسطة. Yurwaye. في العلم tuwaxunga. بدلا من المال. Na bure ke be xaga ko. Serenga funga tuwaxu bale, funga sembe. Na burgume sembe ya. Sembe ya na burgume. Wallahi sembe na burgume. Tuwana ngana soxo wuro mara ɲan maxa ga soxono ti tuwaxu ntaxunne. Ha? La la wallah. An gana soxo wuro an kan kara ma mara damma ga ya, butiki damma ga, konta banke damma ga, nga ta dan tuwaxu ntaxunni no ngana ti le ngana kati le nga kare ni soro na maxa bur ka banna. Xa do banna ngana ro fi xoten no ta ko kullo golle ngeme a kello calculer ndengem. Banna me de mbure ta tuna. Banna. Banna me xa xan tin tuna. Banna ndo annabi ɲimmu ku kebe fagati de i gana ntele jihadu nga sere sugu yaxaru ku sonya ga sitanna magari de batenga. Mat mbe ga siga ga banna ka. Banna me xa xan tin. La, ولهذا i kun ga ti, ولم يؤت سعة من المال. A ga ti, وزاده بسطة في العلم. A di jaabi ke. A da yurweyen kini tuwaaxu. هذا في مقابل هذا. نعم. والجسم, a do fatayi cemben da sabariyen ŋa. Xabila. Xabila. Yogo ra ɲaana xabila xoore, lemme ɲaana xa yimme nta xato muɲini. Anta xato muɲini. An ga na ɲi sere walla soron kaane nanti xurna jihadu nda barana ɲa sere be ra ga xato ɲa muɲini. Sere be ra ga nta xato muɲini maxa wara soron kaane. Hara ɲimme an ga na ɲi wara na soron kaane, kuna dawa ndabri ila Allah, ana ɲa laga xato muɲini. Laga nta xato muɲini maxa wara soron kaane. Parce que an na soro lono jarabi ndo fitina ni ɲa inda xoto an ke ɲimme na bo. وزاده بسطة في العلم والجسم. Ay, الجسم يعني dinkoye do la hada يعني kunna diga muɲa ta ko ko. قوة الجسم والصبر. I manke o ga na ɲa ŋala walla kanu wono kuɲa korose. O do dinkoye do xomaye. A fate cembe te ɲani. Ara isa fate nga fo muɲini. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yo. Alla da sugandi kuwa kam. Tuwaaxu ŋa maxa. Ara cora muɲini. Yimmankaxu ke xayida ni mpilli a fagan ku. A ta da war hakka ma do kuwa. والله يؤتي ملكه من يشاء. Alla a ni toren kini sere be ga na linŋa da. والله واسع. Alla fo nan sira xo ɲuru wonte ɲana عليم tuwana. وقال لهم نبيهم. Ya annabi ɲimme ke ti danŋa. Qatada bun Da'ama As-Sadusi, Abdullah bun Abbas xarallenme. Kifini sere be ni ga da Abdullah bun Abbas, kifini Mujahid bun Jabr ni. Ata'ani. Ku be ni ga da Abdullah bun Abbas tuwaaxun jofandi ta falle. A ken do ko nanti ke annabi ɲimme kundu Yusha bun Nun yani. Yo. Ti Yusha bun Nun yani. Ke annabi ɲimme. أنا عندما كن خدم أن في نفسي في هذا الأمر شيء. Toxon kon ku yere, a ma wo jabi. A ma wo jabi. Xisa maqsadullahi famine an toxo ke ga ma ko. Parce que kamana ɲimme ga do ko kuluta, i da nabi ɲimme ko xaya wasa. Awa se. Yo sababu be ga da ken dabari da simo ga ra jofa waxati ŋa na waxati su. Min ga da kum xada. Yusha bun Nun tarixu ŋa. An ga na xara nanti Yusha bun Nun na annabi ɲimme ɲa. Dalile ga nta Qur'ani do fo sunna ŋa su. An ga ti na mo jabinna ko. A ma wo jabinna ko nanti annabi ɲimme. Yo, xa Qatada ken do ko xoni, a ti a ya ni. Annabi ɲimme ke ti da. إن آية ملكه. A toren ta ko man cengani kebe أن يأتيكم التابوت. Tabuta na li xay, tabuta xase ko ɲi ma xaya. Tuwanu nga ko nanti i xirisi xoro mare yokku ɲana noxo. Mare yokku ɲana noxo. Musa dokko, Tawreta nuska xase. Yokku be ni gi maxa gi taxundini, xirisen su ga na kiɲe i gi den na noxo. I ga na ntele jihadu nga i do ke ɲa ntele. Ke ɲani maxa yi xo gacce du fo ɲani quoi. Gacce du fo ɲani na ken toxo i maxa jihadu noxo i ra nta wurunu i ga toxono. Iyo. Tabuta ke ku ŋa xonnon da mi katta mi ga ra ganiya. I do ke ŋuye ŋa me tabuta nugutoy, tabuta nugutoy. A kere tagumancen kini ya nanti a ta, parce que kunda xa tuma nanti a yimme a na Taluta ro i kamma i kunduta. Parce que I kun gari katte nanta annabi ɲimme ɲaana ŋa, an na sere ro yimme ŋa bo. I kun ma simma xa nanta wo telle xadi sara loxe be gi maxa i jaman noxo, i telle ke mudu garo ni. A ga dari yimme ga de contestation de bara de famundi nanti no. I ke ma ro xa yimme ga de, Alla ya ro xa yimme. I ke fe de. إن الله اصطفى، ها؟ إن الله اصطفى عليكم ملكا. Alla ya nda sugandi xa kamma, na ɲa tunkan. Goma ma ke ya ko. Donc, a do koyi nanti i ke fe. Bana Alla ya gari dabari ke ta, kawa fi dabarini, kawa fi ke be ga koyi no xay nanti ke fe. Tabuta ke be ga ɲi xa maxa yi, xa xisi ɲo kungano xo ŋa. Xa xonnu nga daraga xay. Ken tabuta na li katta xa malaikan nda na li يأتيكم التابوت فيه سكينة, xa kilu ninga ta, xa kilu ta ko yenga no. I ku nga tabuta ke ga na ɲi maxa bana, ay ko i do annabi ɲimu nga do no. Musirikinin pe ba. Ke فيه سكينة ko maxa sima digan cire ɲa. No, digan cire fe wo. Digan cire fe. من ربكم, ken maxa Alla sama. Musiriki, soro yogo ne wodi wacce, na tele gaja safe ngi karanga bane, kilun ta kuntu ɲano. Mata manda fa, فيه سكينة من ربهم. Ay, kun xa ken tabuta gi maxa i bane ta. Ay ko malaika ne ɲa gari ba ta, ay ko annabi, ay ko Alla yimme ga ke fini ko. Sebe Alla a ga ti ra ŋa من ربكم a wureniya, ken golle be ga dabarini, tabuta ke garini, ken gilli xa kama ɲa, subhanahu wa ta'ala. وبقية, yoki kuttu ŋa no xo ŋa, مما ترك آل موسى, Musa dunkonu ŋa do yokku be ni toxo, وآل هارون, do Haruna dunkonu. تحمله الملائكة, malaika nunga a tingana rini. إن في ذلك لآية لكم, kawa fi waxada nga kinga. Xanan to ngoni te nanti Taluta na tunka ɲigo ɲa, إن كنتم مؤمنين. فلما, birenga, فصل طالوت, Taluta ga bagu, بالجنود, ti kurunga. قال, a ti, إن الله مبتليكم, Alla ya xawre bakka, بنهر, ti xare. Xa da kundo ŋarini wara kamma. فمن شرب منه, i be ni noxon pagay, فليس مني. Kente gelinga, mana kente kafini mbatanu. ومن لم يطعمه, sere be ga ma mini ma ga fagay, فإنه مني. Ken kaman kafini ɲa, إلا من اغترف غرفة. Ganta sere be ga na xesundi bane xesu, an ga mini te. الابتلاء هنا, ti danga, an ga na kitele ta bana, an ga dara laxe nga ta wose. Daxu nga bakka. Daxunte ndi daxu wore le sigi jinka mar kitelo jinga ta bana doro raxe nga, ana minne ɲa tallan kanunu ba. Xa ta na warna. A warna, إلا من اغترف غرفة, a warna. Maxa noxon to. فشربوا منه إلا قليل. I suri noxoni baga jike ganta foloma. إلا قليلا منهم, ganta sirle man noxo. فلما, birenga, جاوزه هو, a ken Taluta ga dangi xare ke, والذين آمنوا معه, a do sere be ni ga toŋondi tay. Bawoni sere be ni su ga di noxoni baga tuwano nga fo be ko i su dimbi damba xo fune nga na, i ga na walle, an matuma xa dam teweni wallunga. I ga na jinkutu fune nga walle nga. An ga na xanda jinkuta i bito mande me a ga ma mina ga, an ga na xa ga na ri ga na bagi do jinna xanga. Fune minni ama ga ɲaga bip. An da ra ga na Allah funu dinka ra ga na gampu nga sige xan ra ga na. Fofo, kimbira minni ama ga ɲa ko i mande me. Fofo ga de kittello jinga tari fili wala sikko. I kori gilli battuna. Kube ni ga da garfa bane wutu ga da mini. I ga dangi i ga da wasadu kenga. I ga da Taluta ɲamari yambatu, kun dangi do da Taluta batte. I xa daga, i yine tele xadi jarabiye tana daga wara i kane xadi. Jamal loxo ma marko. Jamal loxo. Bawo na tan nanga. Nanti فشربوا منه إلا قليلا منهم. Ken قليل منهم, ku ɲa dangi kafini Taluta. Wala la? Ku ɲa ga dangi kafini Taluta ya, i ga daga, i ga sigi, o bugu beran ga bana ta, i ga xonno wori. Xonno jaman ga bennu bu. I kun jaman ma ga bu. قالوا, i ti, لا طاقة لنا اليوم. Seyen to danga lenki بجالوت وجنوده. Ti Jaluta di ju i kure. قال الذين, jama lamanu xa yi le kiteni kun xanu kun xadi. Korinde ɲa ma ma ɲa. Korinde ɲa de. Fo man, fo meni ga toxo temen noxo ke temi ga bo de. Fo ke be doti. Ku be ni ga tongondi. قال الذين, soronti, يظنون, ku be ni ga danxana xunu. Zanna warini yaqinu nga dingira gabe de Qur'an. يظنون, i ga danxana xunu, أنهم ملاقو الله. Nanti da Allah warini gamu. I ti xa sabari. كم من فئة قليلة. Jama lamane nangaba. غلبت فئة كثيرة. A ga da jama gabe ni, بإذن الله, ti Allah duŋe ma. الأمر لا يعود إلى القوة، ولكن إلى إذن الله سبحانه عز وجل. Yo, ni yeke, ide yeke, anta yille na kata sembe nga boye, a yille na kata Allah duŋe, ɲa Allah ga na duŋe nanta xayani ni, xani ni ni. البراء بن عازب رضي الله تعالى عنه، a do ko nanti Badri kurenŋa, farandi sayibe ni nga da mushrikil Arab ni ŋayna, i jamanga be kun jaman lamane, sayibe ni kunanta kota i ɲa kongo mena xan, nan to jate ke do Taluta di jaman jate ɲambana, kamo sikki do yugo xoro tammi do fo. نعم. 315 رجلا. نعم. والله مع الصابرين. Allah a kafini muɲano ɲa yi. ولما, birenŋa, برزوا, i ga bagu beranŋa. البراز, luga ŋa, an ga na mugu bera ɲa toxo na البراز. برز، خرج إلى الساحة. Nan bo kata bera. I ga bo kata beranŋa. لجالوت وجنوده. Jaluta di kurenda. قالوا, ti, ربنا, e o kama. أفرغ علينا صبرا, an ga na sabari ye gujo kama. وثبت أقدامنا, an ga no tambe kun sabatinde. وانصرنا, an ga no ida, على القوم الكافرين, saran kafirinin kamma. فهزموهم بإذن الله. I di ni ti Allah duŋe ŋa. O yille katta إذن الله ŋa de. Xa da mugu de. O yille katta Allah duŋe ŋa. فهزموهم لا بقوتهم ولا بكثرة جماعتهم، لكن بإذن الله. Ti Allah duŋe ŋa. وقتل داود جالوت. Ken bire Taluta kuren noxo ŋa Dawuda yeno. Sere ma ken cimma yimme. Sere ma ken cimma yimme. Dawuda ande Jaluta kari. وآتاه الله الملك, Alla da toren kini Dawuda. والحكمة, a na fini dabari moxo sirendi, kongi moxo siren tuwaxun kine. وعلمه, a da tuyindi, مما يشاء, baka fo ke be galli ŋa Alla da سبحانه وتعالى. ولولا دفع الله الناس. A ga maxa ɲi Alla ga soro ɲogoni yontono. بعضهم, yogoni gi yontono, ببعض, ti yogoni ya. A ga ni jihadu. لفسدت الأرض. Ɲiye ɲi bonno. Ɲiye ɲi bonno. Yo, gare ga no kusu malla ga tonko ŋa nartino. Gare ga no kusu malla ga tonko ŋa nartino. ولكن الله ذو فضل. Alla na fasanguntaxu min ke ɲa على العالمين, duna dun ko dun kamma. Ke xisa wadi muku. Magem. Xoyi ba ga yetino diga men danga, a ga yetino diga men no xube. Dingiro filiyan. Ba na xat xat toxi maxa. Ayatino digaame ŋa dingiro filliya. Alla ga na ti daxunten da ŋa, an kitti baane pagata na war kunda, daxun ŋa bakka. Xabam. Alla ga na ti jama lemane da ŋa, sigi xonnon kane. I jama ŋa be ɲaana xa sigi. Alla ga na ti kudanŋa, xa gaja xa maxa wuru kallenŋa. Xa kilunŋa digamu kuy. O ga ɲi digam panare. Xa gaja xa maxa wuru kallenŋa. كتب عليكم القتال وهو كره لكم. هكذا. وعسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم. وعسى أن تحبوا شيئا فهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Xa ken xayida teren kuka. Baane. Biren be i ga ti da, aha. Alla wa xa jarabini ti xare, xa ga ri ni wara ya kamma. Sere su ga ni ɲoxon bagay. An ken do annabi ɲimmen taxa dome. I be ga na kitti baane wutuna, an kitten pagay ta ban na laxinga, na ra laxinga daqu na bagay. Sere be ni saxunto ngallay. I ga ri kitten pagay diri raxinga di wara kundu. Sere be ni ga simmana, i ga ma miniya, i ga fogu falle, daqu ɲanta li kari. Kundi noxoni mpagu i halaki. Mpaga, i di noxoni mpaga i halaki. I ga dangino ŋa kamane ngari xadni jarabi, xa sigi kukane, xa jama ma gabo. ولكن كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Sere be ni saxunte ngay. Nanti Alla dunŋe nga no kusu ke ɲa ɲaana, kun cigi sere be ni ga ma wakile ke ŋa jama nga bo kane buru kuɲelle. Ma kunnum pe. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Idan ke xisa xa, a xari pour na jarabi ku war xen ko yoy. Koy gajanŋe ke balla ga ko nan ti dara xa kamma jarabi ɲaana. An talinŋa xada. Xa xada dabari. Parce que xay balla fo gabe. Xa jamun na ya, xana fo gabe xanu xa tora ɲaana. Nke Alla ya na xa jamun la xentu, ɲaana xa tora la xentu. Ku ga wunu gajanŋe ke kota be i jamunte. Ku ga jike mini kota be i jamunte. Ku ga kanna jama xore ke kota be i jamunte. Jamun ga kara be nke Alla baane. هذا مربط هذه القصة بتلك. Ke xisa be ga maxa yere. Xumbane Alla ga fo be kitta hara baane ra kera ga ɲaana daga xutba Alla ga bagandini. Ken xisa ke ko ni do mana be. Tele Taluta do Jaluta xisa ko soro ndaga minbari kamma. Xa illa ga na ɲa ngana famu se fo filli be ga da Jaluta do Taluta xibare noxondi. Kamane ngana tanda ke haramun te ɲaana ma yitte ɲaana ne minne gana tanda nga haramun te ɲaana wara. A ga di kula ko da be daqu nga xay jimpa ke xa pourtant xar mu ma ɲaana. Xa xama xa noxoni mpagay. I ga di noxoni mpagay halakiya. ولهذا قال صلى الله عليه وسلم: ما جعل الله شفاءكم فيما حرم عليكم. Alla ga da fofo harama maxa an jara do kempo. Haqilen ko ŋa ke lay foto ko ŋa da. Ma gebe. Kuturu ŋa ma wuru jama xoro ɲa wa hum ulufun hadara al maut. Ku ga be ga nanti ga wuru jama ɲa nanti لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. Sumbana. Ku so fu sumbana. Alla ga na fami. Amma tafasir ni be ni ga keta. Taluta do Jaluta, i ga xisa ni be ni ko, kufune la yimme ŋa, benu ɲaana de, tendare yande ila akhirih. يعني أنتم أحرار. قصوا، قصوا إن شاء الله. Hada kun xisa ni xarako. Almuhim, ke maxa Qur'an, wona tu Alla ga da diga men su ko, a ga kun da ta hap ke, a ga kun da ke be ke ŋa pona ken tu hada muhim jiddan. Taluta do Jaluta xisa no ŋa, hikma xor, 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 xor ɲaana no ŋa, a fa gan ku kun sasa. A fa gan. Oray gogotindi gebe da bar ke xisa. Oray le na wutu mo ŋona gogotindi ni sirin, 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 sirin. Ana umma tebe wal jama, jama. Alla n cere ngi yimme ŋa nta ke mulla. Ne duna dun cere ɲa mulla dun ka. Dan Taluta do Jaluta xisa ɲa. Ko ngal ko ngada mo ke be Taluta do Bani Israil gan ko xisa ɲa. Annabi ɲimmu mana daga katte nan tada ngai بعث لنا ملكا. Awre ne man i kawe xirse ŋa. I ma kawe. I ma kawe. An ga da kartan xirise, an ga lenti ndanga xirise kino yo dana. Ba a ken. Mo sere xa fuɲu. Sere xa fuɲu. Sere xa fuɲu. إذن هذه أمور fin ɲaganu kuwanu gon xawini ncigi kammani gogoti. Pour o na kata tunu waxatini ɲogonu, o kafo ke yimme ga kara moxo be ko. O kafo ni ko manne ndi kara. I kawante ani xirise. I kawante xirise. Xa ngana na burgumu xore to ate koda ko ngana de be ke su kaf me la ida pourtant. بفضل الله. Na ministre yogo, me ɲago yogo ni ministre xaso. Ni invité, ni passe xaya Afrique na. Ngana ko de be ke nanti ministre, ancien ministre fulane, o me ɲini ke ɲallin, de be ke zure. Pourtant, to gode su kini sara. Ar gore ya kini. Wallah, da ar gore kini. Ar gore. Na daraja ndo xore wuti sella na ganci de be ke na ta xasulli kati alli. Azura. Na bur xoro gume, na to ko na ke ɲallin ke conférence. De be ke suri de. Har na la kama ngori bani ya ke. Sahih. Ku xumanto be gi kane de be ke no mo yere, i di ga birene toro ku no ko ga killen koy ne to kuntan kam. Te ke to kuntan kam. ابعث لنا ملكا. قالوا هذا لمن؟ لنبي لهم. لنبي لهم. A ga da man ɲa sabari, ke annabi ni ma sabari te ɲande. Ama ti da ngan ke ga. Na. Ado ko Yalla ya sasa ke tore fokini. Magebe. Ya akhi, foyo go yere fanna ken pamo. I ga ti annabi ɲimme ke da, ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. Annabi ɲimme ke ma saxu ke fi sabilillah ya. Man ma dini ga bi ke. Annabi ɲimme ɲa ga saxunte ngana ɲa nanti ku يريدون أن يقاتلوا في سبيل الله. مقاتل في سبيل الله danga annabi ɲimme. Ay medina ke ba. Xani jihadu ɲamu fi sabilillah, nke yimbe xa. Xawatu na tuku, لا يريدون القتال في سبيل الله. I di ya hajun cusu ko. Parce que a gara gari do ya fim palle, iri ti mane, ti mane. أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. إذن المهم عندهم قد أخرجوا من ديارهم. I di xata baki kani ngai fo i ni kani récupérer. وأبنائهم, i di xata baki re mu ngai fini re mu fo i ni re mu récupérer. Annabi ɲimme ke to ama turi, ken cigi ama duro, tanga tele wore soro kane jihad. Awalan, maxa wara do sere batte jihadu an ga tuntan duna amulla. Saniyan, maxa wara an ka, maxa wara sere kane talli xande ga jihadu de bara an ga tuntan sere be a ken duna amulla. Ku soro fili sungada. Kebe ga wara ni xakane, taxalli jihadu de bara xan duna amulla, ma duna. Kebe ga mpalle ga ɲon ton tona jihadu de bara xa Qur'an da tan duna amulla, ma duna. Ku soro fili sungada. Annabi ɲimme ke fangir ke ɲa de ba. A bagi do tun kaɲu kono. A bagi do tun kaɲu kono. Maga yo xalla jarabinde ma girdi battenga. Xaraga bagadi na xa moxo su. Alla jarabinde ma girdi battenga gi jarabi. Gi korni ga teme ga korina ga korina ga korina ga korindina ga korindini. A su ga dotini kille nga ma ga toxo kamo sikki do yugu xoro 11 mano. Kamo sikki do yugu xoro 11 mano. Nka ɲugu, tuwanu ɲogoni ko ŋonanti se adadu be ga ɲi do to Taluta batte nga في البداية كانوا 80,000 مقاتلا. 80,000 مقاتلا. 80,000 gajan gajan ŋa na ɲi da batte nga. I gari xarenga. Taxande ti doti. I gari jama xore ŋore ŋor dukane. Taxande ko tendi fila, i fana ko. Ay ko annabi alayhi salatu wassalam hudi kuren ko. Hudi kuren ko damo. Idan qisa ke xarangin ke be ŋoma xano kondi. Gafati wonda ko ŋuna mu kube ni gida do. Naam. Dike Dawud ko Nabi la Dawud an ba. Nabi, ho Nabi la Dawud. Dawud ya. Alayhi salatu wassalam. Ko kan fa ke fa la ke nga to ko. Kene, ke kan tun kan ko fana. Daga da ke kan, an ga ta ni tun kan wani. Jalut. Kan jama ke no. Iyo, an ga a ke ni jama ke no. I ga ko ngo, comme soro be ni ga xibarin ko nati Dawuda dan ko sara maxa roxeya. Fera gum xor xoreya de. Xa sere maxa roxeya, sere nta kendo, awa yigu sira ko sa tigini. Ga jangi ke no xonga, ana famu, a da Jaluta kara, a ga da Jaluta kara Bani Israila gan konda, sere be ga da Jaluta kara ɲan tori. Ke ke iri ke ɲa ko général ɲa ta duka de pour ani ka ana ga jayda. Ani de ma gajaŋa. Bawni ga ta annabi ɲimme ke da, ib'ath lana malikan, malike ke wure ni manne nan gajaŋa. A na xirise kini ya, i da ga gajaŋa. Ma ken be wa. Iyo. Xa Dawuda ken be giri ke da ga Jaluta kari, Dawuda an xawa toni. Na. Ima Dawuda ke a tirindi ya. Ma ne ɲumu yilla di ken di. Kan Dawuda. Yuqalu li nabiyyi lahu. Ke a ni ɲimme, ke Dawuda ga yi da ni. Dawuda fata annabi ɲimme. Ay ti ke Dawuda ga yi da ni ɲimme ɲa. Iyo. I ga ni ɲimme ke ba tirindi, ke ga ni. La, la, inta bana. Inta bana. Dawuda ke, Dawuda ken tore nkite, Dawuda ken tore nkite, gajaŋe ke noxo ɲa. Gajaŋe ke noxo ɲa. ولعلك تقول annabi ɲimmu ɲande me ɲi no si. Annabi ɲimmu ɲande me ɲi no. Bawni yogoni ko ŋi men Taluta yimme annabi ɲimme. والله أعلى وأعلم. I ga ko do dalilu be ni kunni Allah tabaraka wa taala gar faru ku be ni xaye gajaŋe ke noxo ŋa nan tana ku be ni. Bara ken Taluta mati da ba إن الله مبتليكم بنهر madmar fa. Ken Taluta diga men ken. Nan talla ya xawre bakati wara laqe. الله أعلى وأعلم. Lakin, i ga daga kata do ɲimme ke be xori nan tana gajaŋa na wori kan Dawuda. Dawuda ken toren ke, hada, yani, gar fo be mutuwano njusu, Dawuda ken toren kite do gar Jaluta kare. Soro ma ɲa raga yimme tu jama ke noxo. Yogo na ti tege ɲani, yogo na ti kiyani, yogo. Dawuda ken xibare na ŋa yimme ke haybe, gajaŋe ke noxo. Gajaŋe ke noxo ɲani, a ga di gisra ko be bagandi, a ga da Jaluta kari, ndo famu, i ga da sugandi na ɲa ko. إذن وآتاه الله الملك، الملك كنا والحكمة، اللي أنا ما أقول كما. نعم. نعم. Allah ga na fami. Kamanen da ni tabaraka wa ta'ala. تلك آيات الله, ku wa na Allah kawa fini ŋa, نتلوها عليك محمد, o gi xaraŋa maxa, بالحق, ti tonŋu ŋa, وإنك لمن المرسلين. An ke Muhammad an na gelli, awa, kayfaru. تلك آيات الله نتلوها عليك. نتلوها عليك بالحق. O gi xaraŋa maxa ti tonŋu ŋa. Yo, ku xisani be ni ga dangi kundu sasa. Allah kawa fe di ɲaana subhanahu wa ta'ala, a ti annabi ɲimmen da ŋa, a ti ni xaranŋan da ŋa, awa, i ye xaranŋan da ŋa ti tonŋu ŋa. ولهذا ŋa ti ni, o ga na ɲi ku xisani xaranŋa, o maxi xara fo xisani, الحقائق ni be ni gino xoni ŋodindu. Parce que Allah ga na ɲa ko ŋa nebi da, a na ko ŋa da ŋa ti mana ɲa. Ma ke a fe. A ga na ko ŋa da ti mana ŋa, mana ke ga no firi banta diga men go ko ŋi ti yimme be o nta xatu. Kamanin da ni tabaraka wa ta'ala. تلك الرسل. Ku ɲa na xayfaru. تلك الرسل. أنا مع من قال إن اسم الإشارة هنا في محل الابتداء. تلك ku ɲa ni الرسل xayfaru. Gello, gello, gor kube ni xibaru. Ku ɲa ni xayfaru. Wala din. Mamadou, ku wa ni xayfaru. فضلنا بعضهم على بعض. Wodi yogoni faso yogoni ya. Ma kempe. Yo. Xifaru, wodi yogoni faso yogoni. Cheikh Abdullah, i san diga mi ke fam. Yo, no ko minna, an ga da fadlu ke fajari fun, faso, yo. Ke ngara fina, ke ngara fina, wona ke ngara fina. Lafzu. Lafzu, bas, wona ri mana. Lakin na do gati تلك الرسل. Ku ɲa na xayfaru. فضلنا بعضهم من شيء, tana tan na wodi yogoni faso kuye. Wodi yogoni fungo kuye. على بعض. Ma ke mata do ke. An ke amul. Le ke. Ha? Kasir. Kasir. طيب. Ayo, woni le kadiga mi mana, kwando man. Ay ken do man, بارك الله فيكم. Cheikhana. Anta ko kay fa do gidi fa anta diga ken to ko. ها؟ O gidi do diga ke batte. يا أخي، أنت، الله يرحمك يا شيخي. لا تجيب السؤال بسؤال آخر يا أخي. لا تجيب السؤال بسؤال. نعم. Ken na ga jarabi ga seber jarabi ke kamma. Ari jaki. Jarabi ga seber jarabi kamma. Wondo ne do a ga ti فضلنا بعضهم على بعض، تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Ne do kube ni ga dangi, أين تفضيل بعضهم على بعض؟ Kube di gambe ga danga maxa ya. Nge, megen, comme ya wari, imange ke wari kane. Imange ke wari kane. Ane tiri feten cemben kine. Ida feten cemben kine. Feten cembe ma feten cembe. Ah, i ga semben kine. Yo ya yilla jori. Parce que c'est fo filli ane rasuli ngan xanne ngi taba. Nde feten cemben kine do nde feten cemben kine intaba. Yilla. Nde feten cemben kine. Ah, non. Ke feti soni. Maxama. Ah, maxa, xa kuma ke muga. Hay, خلاص. Xaga ma fam ke ta daga. Ha? An ke ma tal ko annabi dana ko annabi. Nke ma daga do no, nke ma daga do do. Faten do. Nga tel no ke mi ke ma daga. Nke ndani soni gi ga soni fila. Fate ado fate. Voilà. Fate. Ado fate. Inte mana? Xakun ko. Xakun ko. Soninke ngene soninke. Ɲiɲe, ado ɲiɲe, inta bana. Dambe, ado dambe, inta bana. Fate, ado fate, inta bana. Ila nga tuku tuku nga. An ga na giri xana maîtrise xani labanne. O de faten cemben kine. A da fondi. O feten cemben kine. Oh. Fate. Feten cemben kine. Iyo. Na fa on kine. Naam. Bon. Nabillahi Dawuda ga. Naam. A gari Jaluta ke be kere. Ke ari ngera nga sen Dawuda no ko. Ala kulli halin, an tinto digamen noxo ŋa, xo ma hataji na lo tafsili, parce que tafsili ni ko an ga tuwati ɲogoni, o na tina Allahu a'lam. Nke ke na mulla, ga ke be ko ngana na mulla. Daiman xamma xara gana ti kalima bane dottini Qur'an noxonti. Fo kalima ke an na murundiya a ga tala yeti noxonti. Kalima ke, a do wutu geli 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 annabi ɲim pana ke. Fana ke be ga daga katte fila. An na famu? Nanta na tunka ɲugo xay katti. A ga da tunka ɲugo kini. Xalla gari a da toren kini annabi ɲimme tana. Tunka ɲiga ko ke. ابعث لنا ملكا. I daga kattu koy. Allah ra ɲa ɲana na xos tunka ɲiga ko ke saga da katay me duban. Mais a da tunka ɲiga ko ke kini annabi ɲimme tana, جمع له بين النبوة والملك. A da toren do tunka ɲiga, tunka ɲiga xundo annabi ɲimma xun kafume, annabi ɲimme tana da jama ke no xun la Allah kiteri annabi ɲimme ga ma ɲa tu. هذا والله أعلم. An na famu? فضلنا بعضهم على بعض. Ken bire keta qaida ke Allah xoro ni keta xo la dan keta. Parce que la dan ni la dan keta, annabi ɲimme sugara do xifar sugara suron ke no. Ma gafe. فضلنا بعضهم على بعض, o di yogoni fungo kuye yogoni ya. Anti ngati fasangunta, wala tongu ko. Kuta ɲogo, sahibe yogo muslimen noxo ŋa do yahudi yogo ande me ka. An ga tangana ɲi fofo kongo ke dina noxo ŋa, nto do xottu ku, parce que an ga tu hadamaren ku xottu ku be ni di ga kiranga me takki takkini kitabu ku noxo ŋa, i ra to xottu ku da. Parce que xottin xaranga nan ken ke, an ga na ɲi gillo xotte, an ga tele xotte tana, an ga na ɲi xotte, an ga tele ken bire xotte tana, i tana nan xa fay ke xay. Wa na xos toxole semaine. Sahibe go do yahudi ende me, i de me diga mburuwa. I ga de me diga mburu. Yahudi ke xosi kuna na ti Allah nanti, والذي فضل موسى على العالمين. Musa. Nan kuna nanti i na kuna ti Musa yi. Musa kebe Allah ga da faso duna su. Sahibe ke giri kirip. A ta da ŋa ta har Muhammadu. A tun daga Muhammadu i me no. Jawde, i me fu. I jofe annabi no alayhi salatu wassalam. I ga jofe annabi ɲimme no ku. Allah faaren jaabi da ŋa, "لا تفضلوني على الأنبياء." Xa maxa n paso annabi ɲimmu ŋa. A ti lahara kota, kitiye ŋa na ɲa, i ke fina ŋondini. Ki ga na ɲi wundini, wo Musa ɲini, a ga loggini Alkaban totte. Ibrahim. Arsh. Musa. Arsh tonte. Arsh tonte. Musa. Intatu. Yella fina ŋundi kane ba. Maga xiti jabal ke gide ke duna. Allah ga dali, "فخر موسى صعقا." Hakilu ŋay ba. Musa ga xiti jabal ke, jabal munajat. Allah da tugati kenya ba ga da su xiti da kenga ma xiti ba. Maga tin no ŋa yimme, "لا تفضلوا بين الأنبياء." Hadise ke Bukhari. "لا تفضلوا بين الأنبياء." Nke maxa daiman xaranŋe, nan xarati qaida ya pasinda, nan xarati xorto. Haja Hasan. Aksa xarati qaida ni ma pasu. Annabi ɲimme ga da qaida kina ŋa bana diga me ɲame, ken ku tenta na ŋa. Diga me su don daga na ro famuna. A wure fitna ta annabi te fas duna suide. Xa to kumba kenya sanga fo yora kunga. Parce que a liti dina nga jam ku dina gumu kuduruna. Mane liti dina nga jam ke dina gumu kuduruna. O kusu be ni ga ta kunu re wa chora itunu nan tanke nyam pususu. Xa sere wo sere ga na ken digaame ɲa dura sanga fo ay ga jangi kutora. Sahih wala la? Sere wo sere ga na ken ɲa sanga fo duda. An fitna. O beni su ga na ɲo ga yere, walla ga na ɲo su Soninkara, walla kundu, walla kundu, kati an xoto su fotu sere su ga mi rakken pate ken ŋa an fitna kutinya. Soron cura ay foyo go tunu ina ta kundi na ku. Xangara ko bana na sondomu bonondi. An na sondomu bonondi, an na hasida kunkum sondomu noxondi. Annabi ɲimme ga da qaida be kini ke da famu siri. Parce que wa nasarun ko do yahudin ku goro gajangi ke be noxo ŋa. An na famu o xa fage wacca o fage ɲaga curi ke ɲa noxo sasa. I tonŋu o noxu gare, i da i gare gare. Nke xa Allah kitabe ke be ngar xara ma wara gari ɲamar ke. Nanti haran konne ɲa nda tonŋu ko an na maxa ko Qur'an mi ɲamar ke. Fasandi nga jang. ولهذا التفضيل nga a fasarini Qur'an nga, a do sunna nga, nga fasarini fungoye ɲa. In pungu me ke. In pungu me, yogo i fungo na ngo kuye, xa ɲam pasay. Sax ya wala la? Ala do kuyu kina nabi ni moy duna mo, kun kin Muhammadu. فأما الذين فضلوا بغير Ha? فأما الذين فضلوا بغير رزق على ما ملكت أيمانهم. Aywa, khalas. Anke bagare istishhad ma nga is. Allah fare nga Allah do soro ɲogoni duna do tung, آتاهم النبوة والملك والمال وملكوا حتى الجن. Soro nga nabi ɲimmu nga ide na buren mara. Na to, na tunka ɲiga xum mara. Na nabi ɲimma xum mara. Na hadamaren mara. Na jinna mara. Fankengi kittengi daga teli daga na kunya nabi daba. La. Duna kuyu ko i funŋe, walakin ke wure fati yam pasay. Ke wure fati yam pasay. A do yogo digamu. A do annabi ma digamu. A funŋe koye, xanta fasay. صحيح ولا لا؟ وهكذا، والله أعلى وأعلم. Yani digame an ga na amana ntuba, an na fo bogu kutandi ke bogu bana, an ga na ke ko be ko tina ha ti Mamadou nte fo so maken ko. Ninde ke ɲa. La, la, la. Maken ko. Nda tan dan xaramu de nan tan bi me mani dungene ke. Hara say beni ndo yahudi ni ga na gaja do ke digame ndari katiya. A ti ni xa maxa ko. Xa maxa ko. Yo. Ke yani, tuwanu ɲogono koy Ibn Kasir ni di mana gabe ro لا تفضلوني ke, لا تفضلوني ke. I di mana gabe ko ŋe, yogo na ti annabi, a yan pasiya, xa de ke ko duma ga yan xayna. Yogo na ta de ke ko, ku do pour gajangen na maxa ro mutonu na xanga, c'est-à-dire dina gumu du na xa, ay me maxa ga bana la da, o qaida tan be go ma Qur'an, لا نفرق بين أحد من رسله. Annabi me ni ken qaida fasarni soro de. Donc, i da me futu be nda ha. An xenpe. Ila akhirihi. Yo ken cu sunu mande xaranŋundini, ga qaida be xaranŋundini ta ken ni ke. Na fam? Ken ga fe fa sangun ta ko dangi ba. An ga da wujunu mande me, wujunu gebe, ŋa annabi ɲimmen xayi. Na faru kini ga kor duna sigindini. An ga da kebe nan tin digal legere be ŋa ko hadama remme nan no ko ke ada fa sangun ta ko dangi ke. Ken palle an ga ille tin xadi ŋa kebe kinne sere sunta xa ke kitana bonondi ma lahara. Fa sangun ta ko dangi ke. Mamour Allah ga fa sangun ta ko be ɲa ŋa da ŋa xure ɲa buru buru. Fatama susunte. Iyo. Xa tuwana toujours lazim ta an na tu digame ŋa xaw xenpen no kebe. Amma xara balni ku. An da famu. Xara balni ku, ku ngi diga bu be ni ko ŋo, ku na siman ko ku ɲana faren xanu yunga. Bon, an ga na ken contraire ko la, ku na xara balni ta diga mu ɲa. Xara mpaga da qaida kin xa hari an ke an ga na ɲanga siman ko nanti pour ke nan ken xanu asire ne nan tammen ta batamaya. Bi mana an ke parsa sire. Wala an ke mo le nan tamme ta jombo ya. Wala ne mo le nan me nan tamme ta sonu ko ɲa ko. Wala ne mo le nan tamme ta dunaya. Sere be kan wore nan kane nan jamba kenya yi. An na ton sere sere fata kama. Parce que fitna kuti se fe ɲa ke. Kenya na nabi ɲimme ke me mani wore ni umuto ku kane ke. Annabi ɲimme go ko da wa ga da erreur masala soro ku da. A ga kanu makana kay. Yunus bin Matta. Ama erreur ndabari ba. A ga da erreur ndabari ama bogi de be ŋa nan daga ba. Bo Allah ma raga kille ŋa bana yola di ba. Ɲaxe ŋa da toni. Annabi ga da ken masala ɲa ko folomane soro ku wa ɲa ko ina kay pasaga bagi de be no ko ŋa biduni amrin min Allah. Ana ɲa Allah ɲa mari ma boga. Xa Allah fare ne man ko ŋida. Ati sere maxa ta kana wa ana afdalu min Yunus. Sere maxa tinki am pasu Yunus. Yo, ken ma fihi tafasir, tafasir, tafasir. Almuhim, a ga ni kebe wa gani suwa, tuwana yogoni kuntu maxa ti yam paso Yunus, yogoni kuntu awure ni an ke ɲimme maxa na xey, manga tana ɲam pasa ila akhiri. A ga ɲa bana be sudan be, walima, a ga nta ɲa kuntu yimme. Parce que annabi ken ko kuro axima ken maxa daga yan kasoro maxa. De tuwana ŋere ko ado anna xos bogu soro ndana xayna, ina toni ko ɲexelle me maxa ken de bari annabi fagade kenya de bari agade ayi annabi ɲi, ime annabi ɲimme ŋere ko. Ana famu, ame a erreur ke go ko mi Qur'an no ko ŋa. Ado gongon coxonde sabe nin kamma ken maxa na xondiya, ken maxa na xondi, Yunus ya xaga tele ti ɲam pase, wala xaga tele ti xa pase. Ken xaram ponya o ga xaram te. Seli haranga na me tuwana erreur baga no xumbane, a ga na erreur de baranga ta erreur ɲa de bar. D'accord, xempeno. Mais an ga na wori soro ŋa na ti jobi jobi no ko woso anatino. هذا من أحسن الناس عندنا. Soron cu fo sire ɲa fay ke kun ono kunga. Mais an ke ŋa na o bange soron ɲa kam, an ke do sere ga na wore me bana na ko bogu soron dana xanga. Na to xa bonondi wala ŋa na soron ŋa bonondi na ko si le kafiniya. Ken pati annabi ɲimme ke sunna fati. Sallallahu alayhi wa sallam. Ko ken ɲa misali, on ma annabi ɲimme tuka ke bas. Ken misali ɲa ne, awa misali ɲa do ngare kebe kunga da sasa, na famu. An na ken xa tunga no ko ɲa. Parce que annabi ɲimme ke de tuwana da a erreur ke soro ku ga na ɲa ko ngoy xusa a xusa ɲa no ko ga ne qiya. Ma to man din to. An na misal ba no ke ɲa ya xanna na waqu an ke ngo tan na me tuwana erreur ko. Xanna ŋa xilen toxo du ya maxa bagu soron xa dana xanga. Xempe erreur ke ko ŋa ta de ke ko ke erreur ɲa. Xanga na jigi tan ken diga me fay ɲa na sababu ɲa soron xa ga ile ne jambe nay. Na, na. I ga tini wone xena tino, ka tini tuwana xore ɲa, a da erreur ɲa de bari, wala ka ti ila akhirih. An ken na maxa ɲille ɲa na sababu ya ŋa kille ŋuɲi ne katay soron ga bonondi. Parce que tuwana ɲa ŋa sembe suwa ŋa nde be ke, an me tuwana ko. An ke me tuwana ke ga na sigi wacca Misra ba Mariama ga na ti Abdulaziz Haydara na tuwana ɲa ken, ken na xima ɲa rono. Magiar. Tuwana sembe ŋa ra ŋa me tuwana ɲa. Yo, xanga na an ke ŋa na an cembe tu gamu nda ŋa me tuwanu ɲa sembe lo xondi, nangi ya bonondini. Sembe lo na kay ko. Ko seda continue tuwana ɲa na ŋu ga ra kana. An me tuwanu ko. Sere me tuwana ga na sere na tuwana ɲa na xima ne ke ɲa. Xa jahala, xa agbiya. Ku ɲa ga ndorono nan ta me tuwana ntay. An xay tu kube ni ga tana me tuwana ntay, ran ta ri me to ni jefane. Fara kuna tuwana tuwan bali bogo. Sere be ga kontan ni ti ku ɲa nan ti xarambal ni ɲa ga ti tuwana ɲa na. An ke xay me tuwan bali ɲa na mo. Ha? Darsu ɲa ni o ga raga na me, annabi suluku ke no xondi. Xa ke sure fet nan ta annabi te faso annabi ɲimu kusu. Rasulullah khairul khalqi kullihim. Ngan muko Burda khairul khalqi kullihim. Naam. ولكن نتأدب مع الله ونتأدب مع الرسول ونتأدب مع الأنبياء ونتأدب مع الصالحين. Ma tuma. Digame ke fami. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. Qur'an no kunyogo yanga ɲeneyi, tafdilu kebe ngara fasari, ni fungo me kuye. Ken ŋa ye, a gin ken tafsiri wajhun ko ina ŋa sirinŋa. Kabani ŋa tabaraka wa taala ko no kunyogo nanti, ولقد فضلنا بعض الرسل، بعض النبيين. ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. ها؟ سورة الإسراء. نعم. ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض. كيف؟ وآتينا داود زبورا. Zabur ama ken kini sarancu. هذا تفضيل. Ar fungo annabi ɲinge be. Da Zabur kine. Tafdilu ke yere. Kebe ga maxa yere. Nga tafsir kebe ro na aye ke kamma. A dalile nga maxa ke aye no xo nga sasa. بالسياق. Atimane. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض. منهم من كلم الله. Wono fasagu nda ko sefe. Kuyeɲa. Nke Allah di yogoni digam. من هم؟ موسى بن عمران عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام. ورفع بعضهم درجات، na di yogoni daraja ni ŋurki. وهم كثيرون، يقبو. وآتينا عيسى ابن مريم البينات، na furen birante. Ar ken kin Muhammad? لا، البينات دليل خلو، دليل be ya nga wala. البينة دليل be، دليل قائم مرئي، دليل be siginte ngana ga wori. Ina akhil bayyina. ولهذا قاضي ni ngana ɲa kitini gatini البينة على المدعي. O matan nan kira diga mo tana dalile ɲa koyo na wori. البينة. Anna dalile koyo na wori. Wala bayyinat nin kini Musa. Isa. Isa ni wotun ton jara. Serendo finkun na sare Isa na Yeso meme ya hon nanguni. Serendo safin na sare Isa na afate meme na selle. Isa na ser fure ana biranti. بإذن الله تبارك وتعالى talla tume. Kun dalil warintunya surunga ni walla. Allah ma dalil warinten kina nabi ni mencu. A ti di dalilu worinton kini Musa. Isa. وأيدناه، wada sembendi, wada yida بروح القدس Jibril. ولو شاء الله. Ayo. O ɲelle kato digame ŋa. Parce que ke suni na digame ke ya, rondi an ŋa xelen noxo ŋa siri ŋa ta. A ga linŋa la danŋa. ما اقتتل الذين من بعدهم. Soro be ni gari falle, ma ni ga janga. Jihad ni kempene dono. Ama ni continue. Wona ti gallingan lada. Jihadu mani dangini fare. Fare ngar jihadu nda baraga fati bane jihadu ni nyemene mene. Mala harakota. Gallingan lada. Xa jihadu. Allah haju fe kome ɲa haju, na komen toxo ɲiɲen kamma. A haju ɲani jihadu. Ke ɲana gama kutu. A haju ŋani fofo. Ana famu. Ke ŋa ɲemene wo. A ɲa mulla ini Qur'ani ke a yanqandi. A haju ɲani ke. A do Qur'ani ɲanqandi ke ɲeme. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أكمل وأتم. Ke ɲeme. Xa kun xa hajunga kebe ken ken te ɲame. Na kome toxo ɲiɲen kamma. La budda jihadu. Parce que jihadu li na pour kome ke ya, kome sira kunda, kome bura ko. A ken na pour kenya. Jihadu ken ni na kome sira kunda, kome bura ko ɲa bukum. A ke mari nanti, xo nanti, xana kafiri tu sella baka ɲiɲen kamma, ken galli ngalla dalla yimmel de batu, a dalla. ولو شاء الله لهدى الناس جميعا. Mama ken ko ra xora. Galli ngalla daga ncara su wara kille. Har jihadu yimme gam debe. A suna wundi mu'minini. La. Walakin jihadu ke haranga xade be kebe bida kebe anga ga janga tay. Sella nga doro ɲin kolla noxo ɲa nan tanke nga katanke nga kala na bidan juwa baka ga debe noxo nga anta ghafil. Anta ghafil. Barakallah. Ke an paso, Cheikh na mi honni. Jame ko teni, ha? Kiringa na ɲana. Debe su ga sikki muslimon de bo ɲaga. Ma la hara kota tongundo garen pankante gilla no. An da wande ber katalla. An na ŋaji bin dabari. An na hujjan cigindi soron kamma, i maxa ti la hara kota ŋo ma ɲa tuwa. O ma ɲa tuwa. La. An na tongun ko gede na mugu, a lingi da ma lingi da ŋa na mugu. La hara kota sere be ga ra siga Allah bagiran ti ke ma mugu, Allah na hande gare ko. An do ke tu ana fulani be gamande be noxonda da xullen ko anda ma duniya. An ke n xabe ga dawande baranga ji mpa ke bana. Xa ko minan tanga de be ke sele na ma ga labe xa celu. Allah ma ken ken Mamudu ya na kin na ɲai. Mamudu ga gili Makka, Makka labante, Mamudu ga gili ɲengi ga Makka labante xa celu. Abadan, Makka labante ke xa celu. Mushrikini be gi mushrika ko ni mugundi ni to kono nga. Harandan kelen ki Makka fakanya munafiqin. Madina fakanya munafiqin. Sunnatullahi fil kawn. Ken ni Allah sunna ɲani ken ŋa kawnu ke noxon di. Idan Allah dani tabaraka wa ta'ala. ولو شاء الله, galli ŋa Allah daŋa, ما اقتتل الذين من بعدهم. من بعد ما fon palle جاءتهم البينات, dalilu kullu ngari. Ara ɲi tini dalilu le wase. An ke na kota maxa gaja. Ke ɲi waseno, a na diina jihadu ɲa me, xa faaren jaabi alayhi salatu wassalam, الجهاد ماض إلى يوم القيامة. Jihadun continue na ma la har ko. Naam. Sere be ga tini ya, masalan, a o ku kunna kota. An ken do, an do Allah subhanahu wa ta'ala diina ŋa xanta maqsadi. Gajaya, an gajaya. O kuna kota. Ma ba ma ke baka. Walla i be ga tini ya, فلنأمر بالمعروف ولا ننهى عن المنكر. Xoron maxa i golli buru ku xa, xoron maxa fo bure ko de. Kena bida ɲa, kena shirku, o ku kunna fadaili nin kota. Kamane ke subhanahu wa jalla, kame do fo wujuni annabi ɲimme, a da ya, a da xifa. ما من نبي إلا وقد أمر بالمعروف ونهى عن المنكر. هذا ليس دين الأنبياء. Annabi ɲimmun diinan pe. Na. Xa xanta diina ɲaana, an ga to xaranbali ŋa na ti ya tuwana liken ti ŋa na, na man ɲaana. A na fo a bakke, a ga fo bakke, a ga fo bakke, a ga maga ko suwan xaro sikkani ti. إيه نعم يا أخي، الدعوة عمل الأنبياء والعلماء. الجاهل يدعو إلى الله، لكن كيف؟ يعين العلماء، na tuwanu ɲa deema. Gili daaru, Mamudu alayhi salatu wassalam, soro ɲa ɲa karana, i ga deema. Salaf salihin al ulama kibar. Malik. I ga Malik katta Madina i kota be. Xadi simmo ko a linŋo soron da ŋa ba. Wallahi, a linŋo soron da ŋa. Soron di fata man cuwa de bara. Abu Ja'far al Mansur ga Malik bamban Madina i kota be na katu. Nasi anda fama. Abu Hanifa i ga ro no kota be ko songa Bagdadiya. Do fatwa mbattenga. Abu Layla ga da jamba tun kan golla ga na jamba. Ibn Hubayra ni. Fuqaha, ulama, tuwanu ɲani. ولكنهم مع السلاطين والحكام والأمراء. Xo xadi simma linŋa suda ŋa ba. Soro ɲi saqa wuronŋa. I ga lu kene woyi may koy soron na me sama katte na ti mana ti kidu ɲan Cheikh la ga koso. Ma soron gande sabarindi. Sabar. Ini daaru ma linki. Annabi ɲimmu ŋa na sigi. Soron na sigi ti ba. Tuwanu ŋa na sigi soron na. Xa tuwan bali ŋa na ko si tuwana nan ken nan ta. An ken maɲa. A xa na duna kara. Tuwanu ɲa na duna bonondi. Awa kundule mburu ɲani. Awa ya. Tayib, taggan kato nan daga. هذه دعوة الأنبياء والمرسلين. Da'watul anbiya wal mursalin. Ajibu, maxan mula xa xanda ga debere. Xadi jabi. Xa kanu. Cheikh Abdullah. La, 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 la. الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. O na ɲamarindi ti fo sire, o na kabandi di baka fo bure. Annabi ɲimme turki ala. Ko? Tuwana fe. An kenem tuwana ɲa wala gareba? Ha? Yo, ken tuwana ko. Tuwana fe. ليس من العلماء الربانيين على كل حال. العلماء، العالم الرباني، ألان توانا. Ken ta kanna لومة لائم في الكون. Allah digame go toxono ŋa, parce que a kuŋi waxati ma kiɲe. I ga na ti tuwana ŋa, a wure ni hikman xa ya maxa. A wure feti bane na xollen karta har fitina ɲa ga ɲaana. Ken xa fe tuwana mene. Kati nga digame ke be ko xama tuwana nta xenceniya. Fo xencende Allah na xa tuwa kun kinanga. Digame be waxati ŋa ma kiɲe maxa ko. An ga sako wo sako. Sako yero xawa yaxu xanta ba. Xani ndigamu ko famu, parce que ndigamu ko waxati ɲogoni famu nden xote ɲande. Ha? Ndigamu ko famu nden xote ɲande. Parce que mati sere nga ngana daga no kuso ngana fofo wori ta palle na ko. Fo yogo ya ko ngi waxati nga ma kiɲe maxa ko. An daga xade be nga. An da famu fini yogo na ngi wala ya xi. Fini tana no kuɲan xoron te kay. Xada kun toppite, ne manne ko xadanga. An ken daga xade be nga, an daga sefen jo patal mami ngal Fatiha ma ɲa. Quran ken nga du xala fina de. Tay tina khairil maghdubi alayhim wala dali. Tay tina siratal mustaqima. An ken daga dawan jo pake, an daga sigi mimbarin kamma nga ke akon. An tan xaraɲi ben ta kuna, an na soro kunene ni remu kina nga nda Quran ɲa kuneno. Modi ke be ga kamma ga mustaqima. An na mullinne ni har xagal lingono, an na rembane kita maxan ken na ken cirondo xumbena ken na talle mun kane. Al-mustaqim. Anke andana menene manga nda xallu ku kita maxa. Yela anke nga mal mam sire kita, alle mun kuna mam sire kita. Kayfa ta hikma ɲa? No anke daga gajanga jopoke. An daga gajanga jopoke. An fumbe gani aba. Aya kitene de bege kam. Haran xaraɲi bege yimme ke ta wona ko karra. Est-ce que anke nga foto kate? Anke te foto. Idan fo be sefe be waxati nga ma kiɲe. An ga nta kongi dingira, an ga nde si maxa kutu sire de. Ha? Sakoye, an ga na mugu nanti sakoye, sakoye do xawyaxu ke andi bagume wure. Xawye nta digame kongi waxati tu. An ta kongi raxe tu. An ta kongi moxo tu. A ga xaw bakara xebe an ta tu. Digame yogo ye koda yogo a ga bakkan ke laxe nga, an ga na kawantu a xun moxo su. Soro nan jere gina nati kata an ke ma xaw ke ko. Serta nan xaw ke ko. Sahiya wala la? Yo, ngana ken ko kuma la budda na ken tuwa. Yo, no do, sere be xa ga tini hikma, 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 hikma. Har sere be ko ngi waxati ngana kiɲa na to na hikma ndaba. Har si golle be de waxati ngana kiɲa ken pata hikma xa xa nta ko. Ken pata hikma de, ken na xa xa nta ko. Yo. Bala dali, ولو شاء الله ما اقتتل الذين. Soro ma ɲi gajaŋa, galli ŋalla da soro ma ɲi gajaŋa من بعد. Soro be ni gari falle, من بعد ما fon palle جاءتهم البينات, dalilu ngari bane. Alla galli ŋalla da ɲi tan xa daga kota xana wara. Xalla te ke mulla, Alla na mulla i na tonŋun pasandano ndo garun pasandano ɲa bogu may. ولكن اختلفوا, i di me a suxi. Me suxi ke a na sababu ŋa. A na sababu ŋa gajaŋe ŋa. هذا الاختلاف اختلاف في الأصول ليس في الفروع. Suxiye be ga gajaŋen denne, furu'u ni coxi yumpe. A nan kitte ɲa raga, tin kitte lagana. Sere wo sere na xawore me te keba. Maxa gar fitna dabar debe nga ba. Ha? Xa kuma. Barakallahu fikum. Sere be ga na kitte lagana. Ha? Ina su ko de. Ina? Ina su ko de. Ina su ko. Ko ni ke ŋa. Ina su ko de. Ah, iyo. A su ke te. Iyo. La, yani, furu'u ni ŋa, fo be ga na ijtihadatu ni ɲa, hara ga na ɲa xullengo da na fo xenunte ɲani. Fitina kumire xef. Sere su ga na tanda nanti sere be kitte ŋarante ga na ga salli tangan callum masiru ama tongu ko ŋanda. Kuɲi ko ŋini gajaŋun noxoni ɲa ganni. Kuɲi ko ŋini gajaŋun noxoni ɲa. O ga na me soxi masayla ni be ni ya. An ke ɲime fati ke wacca, an ga na giri wuru ko, an nan kitullan ko an pe kamma. An ke ga na giri ke, Albani giri ke be ko, an ke di Bumbaz giri. O ga na ti wacca tonŋu ga bane be, ma xanna bane ŋa na katu, a ɲa kamma. Ha? Kon katini, an ke ɲa an katini, mingi an katini. Wala le Fatiha xara bange ni, ma xara ana ba, wala mi ga bange no, bana an xara le Fatiha xara. Minna? Nti wala nan ta le ma. Iyo, yille almami ŋa na gunda noqu be, a ga na bange noqu be, o ku Malikin ko ti almami ŋa na gunda noqu be, an na an ŋa al Fatiha xara, a ga na bange noqu be, an na terinka. Ken digame xa do sahaban do, a do sunna ne me wutu. Ana mu'minun bi hada. Yelle ga na sere be tana ga ma tonŋundi ti ke ɲa ga ti ala, xo Hanabila ni, Hanbali mazhabe, nanti sere su noqun cu wa ni, faman lam yaqra bi ummil kitabi fala salata lahu. Ma ke a fe ba. A be ga da ke ɲa wutu. Na dan tenanta no ko xilli al ikhtilafatu fil furu'. Sere su ga tele fitna ni ko mo misinu ŋudo ko a batenga. An ke ma fini mpamu. Allah ga ti Qur'ane. Walakin ikhtalafu, idi me a so ke ɲa tigi ferante ga jangen na ɲa. Tuwanu ne ke ɲa xilli al ikhtilafu fil usul. Laysa ikhtilafan fil furu'. Allah. Ustaz, masala kitu wala na ke ga na ga. Yo, on to do ken, ke do a ɲa, an ke na maxa, ke do. O kuntar bawni kun waxati ni ɲogoni. Hara, n kuti kan ciru be ni pay ngi ko ŋo kunu sasa. Mi gar fo ken kitano ko ida ga tele sella nga ina daga gajangi kutawte. Bana ɲa ndan digame ke jara na jara na jara na jara xa ken di moxo su. Sere nga tini masibo ɲa muru, anta kisina kama. Xin ke na do xirinda na ɲa, parce que yere o kuna xirinda no ɲa de berne. Na do xirinda na ɲa yi, nan tan na tu attention an ga gajange. Fo be ga jere an da gajange de be, nga do fo be ga jere an da gajange. Fo be ga dawa ɲa le landini, maxa ga jate. An ga tu su nan tan dawa ɲa le landini, maxa ga jate. A waxati, a kongi waxati ɲa ma kiɲe. Sa safa wacca, safi gebe kongi waxati mbaga kiɲe soni kara wacca. Ku digamu benu wacca gi kongo kundu sasa. Awa, a kongi waxati kiɲe ma kiɲe. An ta xa fo toro, ganni ga na ɲi wacca, kebe tafsir fana ge. Tafsir fana go ɲa de berne waxati kebe. Kebe o debe o ɲa, o deberi 14 man, 14 man de simma. Cheikh Mbana ntewe ken tafsir. Est-ce que an ken tewe? Ntewe ken tafsir. I ɲin xilli Jean-Marie Le Pen ya ken. Le Pen, Le Pen, i ga na xara le mo Qur'an ma Le Pen so. Ɲin me soro ko xara ya ɲin xilli Jean-Marie Le Pen. Naam, i to xa xa tuɲano. Xa sasa yi meni a fa yille no kundi ga mu yi meni gi ko ngi badu ndi fe. Alhamdulillah. I waxati ni ndangi. Mana i ko ngi waxati ni kiɲe. Sere su ga finna kan no kun ko nge nga sefe xalisi yan tan no xo, parce que i ko ngi waxati ni kiɲe. Ma ke a fe ba. Yo xa waxati xa yo go a ɲe, il fallait que soro go na digame ke butuwa. Parce que i do baxa baxande ɲanta, wa do gongondo na soron kanundi. Il a fallu que genge xati soro wa nan kite, xa kunna xa yonkini lo xeme, xana digame ke ko. I da wutu wo i na mugu, i ma wutu wo i na mugu. Lemunu xa nda mugu i na simma kamma. Iyo. Allah ga na famini. Naam. Walakin ikhtalafu, faminhum man amana wa minhum man kafara. Iyo, su yogoni ka, tongondi yogoni kafira, xa ngati gajange ɲana kuwana xa. Yo, xando sere kebe su xa susu, wa, yogo ya ɲi megana fayi, ayan kotanga misidin calle, ayan kotanga zikrunga, ayan kotanga Qur'an xarange, ayan kotanga bimana Allah dinan topitande. An ga na ɲa laqqen pakka, nanti ken kamandanga fas xiɲani, an na ŋa xilin to xandigame. Allah itina a futundi ke masayla, an na duru xoto, an na tuwanga, seren ŋa erreur noxonŋa, walla i tuwambali golle noxonŋa, a do seren de tewuya, seren de kafirinya, walla ma tongondiya, an na kumbogume digalle ma xono. Dawa, ken nan de mana sirin, cirin, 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 dawa. An na soron qualité ni bogu, bogu me wure, an ni digalle ma xono, xa moxo ni bogu me wure. Ma kundum be. Tayyib. Walaw sha'a Allahu maqtatalu, walakinna Allaha yaf'alu ma yurid. Ga linga la de meni ke jang, xalla na fo ɲaɲa na kebe ga na linga. Ya ayyuha alladhina amanu, mu'minni, anfiqu. Qitalu. Kutiba alaykum alqitalu wa huwa kurhun lakum. Wa mimma kutiba alaykum aydan wa huwa kurhun lakum al-infaqu fi sabilillah. Hay? O ga giri, o ga ni kube ni su wacca Taluta ni xibaru ŋo, Jaluta ni xibaru ŋo, alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-mawt, ke sunu manne, karahatul mawt, nca feɲan ken cuno. Kallen xonna ku ɲana kun cuno xo ŋa, ken ɲana sababu ya, i ga Alla ɲamari in coxi. Kallen xonna ku ndangi yen palle. Hadamaren a ga Alla kutana do fo ŋa, parce que ay kanna i maxa daga kara. Manne tanan no ŋa hadamaren ga Alla kutana yi. Wa huwa kurhun lahu, a ga talinga da ŋa a yonki noxo ŋa, har Alla ga na ɲamara ga balle. Na bure, a na bure. A na bure. Awa xada wore, xada korosi. O sonin kara, an ga da jama su kaf me xaga na burun cefe njop banta sanqin njop. Na burun cefe. Xa gere ken joppe banta sanxi. أنا أصدق. Ay, na. Naburun cefen ke xari joppata sanxi. Xana men toxo botuŋi ndeberini xa ga digan linŋe ko, xa ga duna ke su sigindini ti xa digamu ŋa. I ray kenda. Xa ga daga naburun cefen ko banta sanxi. Naam. أنفقوا مما رزقناكم, xa nafaxandi bakka fo ke be ga da xarja xe. من قبل أن يأتي يوم, katu kota ga rini, لا بيع فيه. Xo be ntay ken kota. Mana fonta maxa nga bakka du maxa na gaga. La har kota man na maxa nga gaga. Kaɲana maxa no nga gaga. Ɲogome ɲana maxa no, mana ɲana maxa no nga gaga. لا بيع فيه. لا. ولا خلة. Men janga ko xantano. Men janga ko xantano de. La. Parce que ken kota na nafsi, nafsi n kota ɲa. Sere su toppiteni hammini di yimme. ولا شفاعة. Xanjonde xanta sere maxa. Alla ga ma kini be. Xanjonde. Xanjonde nte sere maxa Alla ga ma kini be. والكافرون هم الظالمون. Kafirinin ku ŋa, i ya na toɲaŋundano ŋa. Kafirinu i ya na toɲaŋundano ŋa. An do wori nafaxande, sere wo sere ga na ɲa mulla xaxara lemu no, an na kitabe walla fanna Allah nafaxande, kitabe walla fi nafaxande. عقيدة الإنفاق في الإسلام. Nafaxande ŋa aqida silamaxun noxo. Parce que nke ma wori, nafaxande ke, a aqida ɲimme, yimme, yimme a goyi. Ken ga ni nan ŋaxati ɲa nafaxa ba, ken ga ni nan ɲonki ɲa nafaxa ba, ken ga ni nan nabure ɲa nafaxa ba, ken ga ni nan tuwaxu ɲa nafaxa ba, ken ga ni nan daraja ɲa nafaxa ba. Parce que o ga na nafaxande ko bana su kilun tele minne. Nabure ke wa, xar xa kilun ta bo. Sefen ta da ba de. Nara. Nafaxande ken ta do ken bane. An ga da ke tuwana be ko sasa, ma dunge tuwaxu ɲa nafaxan. An na tuwaxu kita, an na taxu, an na tan ken talla xelo no sefe, an toxo ga bono te. An do kebe ga da nabure mara ga nta dunge na nafaxan fi sabilillah, xa sumba. Ma kebe. Daraja ŋa ŋa da xade be ŋa, an ga na fofo ko soro ŋa mukku. Soro yo soro ku noxo i ma xara. Xa ga na xara xello fofo xade bu ku noxo soro ŋa raga. Parce que xima ŋa xay xade bu ku noxo. Maxa kuru xadi. Maxa kuru. An ga da jigita an ga na laxel lay su xi sefe ŋa yi. Ken laxe an nan xawa, an titre ke, an daraja ke, an xima ke, an na a servi, an na servi Allah killen. Bawo soro ŋa n teren kala. Nafaxanden xabila ŋa be ɲaana buru. Nafaxanden peti nabure n bane, nafaxanden peti tuwaxu n bane, nafaxa a xabila ŋa be ɲaana. Sere su ga Allah da sigira xe kinaŋa. An ke ɲa ga na sigi fofo ken cirono, ken laxeti. Soron cugurun to ŋa na ri katta ŋa debe ŋa ita, a kati do kati mele kati. An bane n kati ke sefe kar. Maxa da, xadi gera xanne. Ke fer fosire. Biren be ga ta an bane an katta da. Giriya. Daga na kori. Daga na kori. Parce que a ɲaŋan kamma fardu ayni ŋa yogo i ga ti debe ŋa, a misiren cigi de xalma min der kati, an bane kat sallinto. A ɲa fardu ayni. Golle yogo debernden nan kamma fardu kifaya ɲa. Xa i ga ti biren be biren kati. Ke diga me an bane kata tungun ko debe ko ga sahaba mu nkite. Maxa i letina xadi laqe bagi. نعم. عقيدة الإنفاق في سبيل الله. Ado fini filli ayatun tanme, aqida ni filli, noquni filli ayatun tanme Qur'an. Lahara, ado Allah yimme. Ore lahara xalle ke wori. Maxa ma ke ŋo. Sere be ga na toŋondi te nanti kota ŋarini. Fofo nta fo siro na ŋa no an gollum bane falle na bure kefe. An ke ŋa na faxandi. Xa fi xor bane to. Allah yimme. A na maxa kammu. A na maxa kammu. An ga na naburu kuna faxawo. Sorgo anda, sorgo nda an taxan xayi may ba. Ke ɲa na la dali. الله. I ke Allah. لا إله إلا هو. Bati tun kan tu Allah. Abane. الحي. Ke aye be xa ga ri na xara. Infaqun cefe ɲaana no. Ke ri ko ŋi nafaxandi mbala, nafaxandana mbali ke a da. Nanta na ŋa xiran sirondi baane, an kuna buru, an toxu na ɲaŋe laxara. لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Baane. Fillandi ŋa, an ga na nafaxandi, an kinun taxundi. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. القيوم, a na fontu sogondana. والقائم على كل شيء. وهو القائم على كل نفس بما كسبت. وجعلوا لله شركاء. سورة الرعد. الله هو القائم على كل نفس. قيوم. I ga tana ndanga اسم الله الأعظم. Man tana. حياة الله وقيوميته. Ku fili baane. Arjaxen do ko a yetu ntandame. حياة الله وقيوميته. Allah. A be biranten ŋa. O n ciga kamma, limada o ga tanda an kilu lo biranten ŋa. Tayyib, n ke xa biranten ɲa nan xa. Xalan tan kilu lo. Limada? No. Ke be ga maxa nafaxa nan kilu lo birante ke. O xa ga do o ndo kam birante. O ndo kam birante, wono do الحي الذي لا يموت. أما الحي الذي يموت, maxa ba kile ken. Ke ɲaana na noqu ɲogana, وتوكل على الحي الذي. ها؟ أنت تتوكل على من؟ إذا توكلت على حي يموت مثلك يا أخي، أما أنقول لكم. An ga nan kilun cugu tuna ro sere ya kaman xa kallo ko amma ko ke ay. Fini makam. Ha? وحياة الله حياة كاملة، وحياة غيره حياة ناقصة. لماذا؟ لأنه يموت. ها؟ لكن كم بان في؟ لأن حياة الله تبارك وتعالى لا يعتريها نوم. Xen xonno fo baka sere biranta ko sere biranta ke xen xebana hay fo kala kala. E idan ken kam keno ni ke suna nyama kanyen xen xen. Allah. Wona ko dolti fo kamalu ba. Idan ke ɲaɲa gardien ŋa nan te ɲani yere wuro ŋa ɲani yere tangana wo ko sa ɲaɲi mega xen xen. Ke la gem. حياة ناقصة. كل حياة يعتريها نوم حياة ناقصة. Xen ko ɲa garo no bire suno ko kenti mante fe. Sere ma wakilet ke, ma wakilet ke ŋa. Hakilu ŋa. Allah fare alayhi salatu wassalam. Adi sahibe ni ŋa ga gilli tere ne ŋa wuro ŋa ga tampi yanqa. Ati Bilali danga tanken na fajiri n koro soda. Hakilu ŋa di sen. Barakallah. Ha? Tina, naam. Tanken na fajiri n koro soda. Bilali xa daga sembero tage, ke ɲogome nxurxu. Ma kiyengi su katta. صحيح ولا لا؟ نعم يا أخي. كل حياة يعتريها نوم فهي حياة ناقصة. المرض. Wate. Wonda tandanga حياة الله هي الحياة الكاملة. Allah birantaxu ɲani birantaxu timmante, a fiti ko kalle ke bane, o ga tina kalla. No ken bane fe. An ken pa an birante ɲan xa bire ina xasinte. Limada? An ga xen. Ma kundum pe. An ga wotini. وحياة الله لا يعتريها نسيان. Seren birante. Fo na ɲaŋa jom, an na mungo lew, i nan tirindi, an na ke kirun taxa. An jiro ko ken ga ɲaana dan ken pure ɲaani. Matuma xadi ndiga mun ko fa. Ku sun talla biranta ko noxo. ولهذا, o ga tan nanga nanga kilete Allah kebe. Na xagar wori nga bakati kun namula na Ayatul Kursi ri mo ɲa ko. Digame fe a ga dotti sora noxo ŋo kundun ta, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. La. Digame ɲani yari, digame tana no. Aya ga nin ke Allah ga tinandanga na fofo debara debari. Hara ga mali ngandanga xeeri ne kenya. Ngana tanda fofo toxono nga a toxono. Haraga linganda xeerinde ke ɲa, a toxono. Nga kebe to an ta tu. Bane ndo wutu kallen xibare ɲa. Ngana tan na jihadu nda bara dabari. Hara ngana jama le mane, jama xore ɲa wor dukane, ngana tan nan ciki sigi. Hari gande ngana tan danga kelo goma wara wara. Saxe? An nan kilun lo ko kamma. Onda girke nguna ri arjaxen xibare. Onda ri arjaxen xibare nga. O gana nke Allah gana tan danga nafaxandi, nafaxandi. La tabxal. Nafaxandi. Ngana tan da nafaxandi, nafaxandi. Nafaxandi katu kota ngarini, nafaxa ganta fo siro sare. Nafaxandi an nan kilun lo Allah kamma. Allah maxa kuto xoro filliya maxa, kunga serebe maxa, kunga tunka kebe maxa, on xawona tugu tike ngalla. A birante ɲana, biranta ko timmante ɲana, anta xenxene, anta mungun, anta tigon, anta wotini, kiringenta kitana, anta kan. Manne ɲana ken palle. Idan nan ke kan tora nan kitana ken kamane ganta xala. Tora suga dan kita falle ken kamane ya xala. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، fonju sorogo ndana naya. لا تأخذه سنة، tigon tarakan. ولا نوم، fara mar xen xoxa. An muta a xen, a tigo. Tigon taragana, na famu, fara na xen. Kulli man ne sharha wacca. Ku digamu filli, لا تأخذه سنة ولا نوم. Iri hayatu ke ya maxan kutu, miri qayyumiya ke ya maxan kutu. Qayyum. I filli su. Ha? Iri filli su a maxan kutu. An corogonda be ganta munguna, anta xenxena, anta tigono. Fontan kitte ke nganta ɲana xala. Birante be ganta munguna, anta tigono, anta xenxene. Ke ɲa biranta kun timmante. An nan xawa nan ŋa kile ke ŋalla ya kamma subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Al-qayyumiyya. Al-qayyumiyya. Nanta Allah ya na foncu sorogondana. An ciki foncu di. An ga na ɲaana qayyumu samawati wal ard, hakkilun faaren digaamino. Wurun cikke faaren ga na giri wuron ŋa, a ga duwawu ke be duwawu. Anta qayyumu samawati wal ard. A na ti Alla, kammun do ɲiiɲe, i su sorogondaana nan ke ŋa Alla. An ga na ɲi ɲaana ke ŋa ɲaana banna ɲa. Na ɲa banna xoro, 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 xoro ɲa. O ga na di duna mu, nan bane ya. Anta su su da ŋa na tan na ko a kini. An nan kilu lin kamma. A gabe ɲa ɲaana maxa. Ke ɲaana la dali lahu ma fi samawati wal ard. Fofo ga kampoto ku ɲeri ɲen noxo. Kampoto ku ɲeri noxo ŋa. Ma kundu ɲa. Lahu ma fi samawati. Fofo ga kampoto ku ɲeri noxo ŋa Alla ya foni. Wa ma fil ardi, yalo fofo ga ɲampoto ku ɲeri noxo ŋa Alla ya foni. Ma ke a fe. Ngere suma haqiqa, o golle ngar ko ka, o ko gunana. Naam. O ma hinu ko fam. Naam. Yo. Qur'ana ke har suku, har tafsir sahihi ni ma nan kar gonya, ke nan ngana har fom pamo. An ga na fom pamo, an na ko gonya ngate. Naam. Har Qur'ani ke yimme, ala kulli hal, sahih. Har an linganda yimme. Digamu ku koma ngani i ku soni bo ko ni me mu wan digami ke na linganda. Kumbe de har an ga na mu ga digamu, o ga Qur'ani xaranga. Ndax digamu kuna wasa ɲaana ma ko digamu ga dangi. Naam. Sahih. Sahih. Aqida. A yan ko, yani, suwan xaro nga Gine ŋure, an ga ni ɲonki ga na kumi, Gine nga moyini. Aqida ga nta Gine ŋure bane, ke muslimen do ko ŋa ta ko suwa ga nta Gine ŋure. Anta moyini. A dalanta kuna kamma ta anta moyini. Naam. Allah ga na tawfiq ɲoŋo dam. Man dha alladhi, bireno do ko ŋa nda ŋa mam mam gwaba. Allah dali, يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Mamam. Ntandanga, kanjo nenta sere maxa ino nga, Allah ga ma kini. Mimma ga kuma. La bande pa fa maxa ino. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. ولا شفاعة ke sharha ɲan. Hein? Anda famu nanti ke aye ma fitte kundu ngo digamu noxo ŋa. Ko xan xanjondini indahu. Allah no kun sere tanada. Illa bi idnihi, Allah ga ma xanne ngara. Mpa kati, nta kati, nkaw kati. An paba kati, anta, Allah nan dungi dangana, tina xanjollo. A ga ma dungan dangi ran ta xanjollo. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. I ga sikki kebe noxo ŋa kota lahara, Allah ya tu. I ga kebe toxi falle lahara, duna. Allah ya xatu. Xana gollu burun dabari duna i ba, xana daga me xanjo Allah bange lahara.